Lixu namkari iha Portu Dili hafoin konsertu múzika ida iha sesta-feira kalan iha fatin ne'e. Portu hanesan portaun odamatan ida ne'ebé ema no sasán sira liu tama no sai. Hanaran odamatan ka portaun tanba portu nu'udar estrada ofisiál ka área ba tráfiku sasán komérsiu nian. Tanba hanesan mós portaun entrada no saida nasaun nian ne'ebé presiza iha kondisaun ne'ebé moos no saudavel hodi atrai vizitór sira. Nune'e iha Portu Dili iha arredór ne'ebé iha espasu luan hodi bele hala'o atividade hanesan feira no atividade divertimentu sira. Hanesan iha tinan hirak liubá, nune'e mós iha loron hirak ne'e, instituisaun Estadu balun uza hodi hala'o atividade feira no divertimentu sira hodi festeja loron ezisténsia instituisaun sira-nian. Ho atividade sira-ne'e halibur komunidade sira hodi asiste divertimentu sira. Iha eventu sira-ne'e, komisaun organizadora sempre prepara kondisaun sira hanesan prepara fatin ba realiza feira, no mós prepara lixeira ba vizitór sira, no mós utilizadór sira atu soe lixu. Maibé, realidade hafoin konsertu múzika iha sesta-feira kalan, iha Portu Dili, komunidade sira ne'ebé mai asiste konsertu la iha konsiénsia hodi soe lixu ba fatin sira ne'ebé komisaun organizadora prepara ona, maibé soe husik namkari iha arredór Portu Dili, to'o mai iha estrada públiku. Sidadaun ne'ebé liu bá-mai iha fatin ne'e sente la konfortavel ho lixu sira-ne'e, tanba konsidera hatudu imajen la di'ak, ne'e duni husu ba komisaun organizadora atu rauta lixu sira iha Portu Dili. Tuir ha'u-nia haree, husu ba ha'u-nia belun Timor laran tomak, atu ita atu hadomi ita-nia ambiente, nune'e labele estraga fatin lixu hanesan ne'e, no antes atu soe karik bele soe iha fatin lixu fatin. Soe fatin lixu arbiru hanesan ne'e dala ruma ladún di'ak, dala ruma ema estranjeiru sira mai ema bele hatete dehan, oh, fatin ne'e, fatin ne'ebé mak ita habelu malu atu nune'e halo rame iha fatin ida-ne'e. Entaun, se ita estraga de'it ita-nia ambiente hanesan ne'e, nune'e ho ema estranjeiru sira-ne'e. Husu ba komisaun organizadora atu bele rauta fila fali sampah, nune'e bele ambiente ne'e ita haree no furak. Rekorda katak iha Semana Mundiál Oseanu ne'ebé hala'o durante loron ualu, hahú husi loron 1 to'o loron 8 fulan Juñu, ho tema Ha'u-nia Tasi, Ha'u-nia Timor, ho objetivu hamoos fo'er sira iha tasi-ibun atu konserva biodiversidade sira ne'ebé moris iha tasi, nune'e bele moris iha ámbitu ne'ebé saudavel, ijiene no moos, nune'e bele sai nu'udar fatór atrativu setór ekonomia sustentável ba iha ekonomia azúl. Aleinde ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão apela ba populasaun sira hotu atu kuidadu tasi Timor-Leste, labele soe fo'er arbiru hodi fó implikasaun ba animál sira iha tasi laran. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk hetan konfirmasaun husi parte komisaun organizadora ba eventu konsertu múzika iha sesta-feira kalan. Ekipa kobertura, GMN.